Watu wangu mshaba Marekani. Sasa mtu ahamie wapi? Marekani. Mtu atauliza hivyo, there are so many places unatuambia mshaba ni wapi mtu ahamie. So there are so many states. Na hizi states 50 states zimejaa wa Kenya, okay? Wa Kenya they are everywhere. Okay? Na wanaishi huko for different reasons. One of the main reason utaishi the state utaishi ni sababu maybe huko ndio utahostiwa, so you will love, utakuwa familiar na hiyo place, utaipenda. Kama ungezaliwa Tanzania na wewe ni Mkenya, Tanzania ndio ingekuwa ni kama unaona home, but ulizaliwa Kenya, so unaonanga huko uko familiar, huko ndio kama home kwako. Okay, so kwenye utaland ukikuja Marekani utabuild attachment to that place and it will forever be your home, especially ukikaa like 6 months to 1 year, that will forever be your home. Unaelewa? Even if ukienda states zingine, you will feel like you need to go back home. That's the same case na mimi. Zile state ile state nimekaa sana, I feel like home, even though nimekaa different states different times. Okay, so but there is that one state na nasema okay, this is where I feel at home, I know everything. Saizi niko Seattle. I mean, unaweza sema ni kama home, but kuna hizo states. Nimeishi Tennessee, nimeishi Missouri, nimeishi Virginia kidogo, nimeishi Kentucky. Those places, especially Tennessee, Missouri, Kentucky, I feel those are like home. Nikienda Nashville, Tennessee, huko ni kama nyumbani, na feel mazee nimefika nyumbani. Nikienda St. Louis, Missouri, na feel mazee niko home. So ile state utaland, that's where it's gonna be your home. But then after that, then you utaanza kuona, okay, do I move to this place because of this and that? So ukitaka hewa poa, okay, but hewa poa na maanishani hakuna masnow mingi hivi, utachagua hizo states. But the reason nakwambia hizi states hautachagua saa hizi, because kama hujakuja Marekani, kama unakuja unahostiwa, hauna hiyo choice. You don't have the choice. Ni kwenye mtu utapatikana mso wa kukuhost. So mzee akipatikana kukuhost Alaska na umekosa the other places, you don't have any option, utahave kwenda huko. So but after that you can make choices. But kama uko na pesa, then you can make that choice where you wanna go. Ukitaka state yani utakuwa na hewa poa, nisisemi 100%, but at least 80% hapo, chagua Texas. Texas, the cost of living is not high, ingawa saizi imeanza kupanda kwa sababu wase wengi wamemove to Texas kutoka California, wamehepa California, wametoka wengine Seattle kidogo ama Washington State, na wengine wametoka New York juu hiyo time ya pandemic. So wase wengi wamemove to Texas, okay, and make it so expensive. But Texas is relatively cheap. Hata ukiangalia manyumba za Texas, they are very cheap compared. Texas utapata mse ako na nyumba kubwa sana kimansion na amenunua 250,000. 250,000 you can uwezi pata labda ka closet Seattle ama na huko New York. So Texas you get more value for your money. Big mansion utapata huko. Texas nimeenda Fort Worth. The first time nililand huko, I really loved the place, okay? But after some years, si like Texas even. There are so many things I don't like about Texas, especially wase wa huko, okay? But it doesn't mean that you utai like, okay? But Texas, very nice weather. Nililand huko nikafeel kama niko mtaani. Na Wakenya wengi wamejaa huko, na watoki na watatoka. Weather is a deal breaker. Whether huko ni poa, ni kama mtaani, even though it can get humid. There are so many cities you can choose from, okay? Unaweza choose Dallas, unaweza choose Fort Worth, Kaylin, unaweza choose Austin, Texas, unaweza choose El Paso, Texas, Houston, Texas, Arlington, Texas. There are so many places unaweza choose za kuishi. Texas is a very big state, okay? So that is one of the places utaconsider. Mishahara za huko zitakuwa really high compared to places kama Washington State, ama Boston, ama New York. But ikikam ni weather, Texas, okay? The other one is Arizona. Pia Arizona, the cost of living is not so high, even though size ina increase, ama ime increase because ya wale wase wametoka
wamehama from California. Kumekuwa na hiyo after pandemic, hiyo time wase wengi walitoka these expensive states and they wanted to move places zenye ziko at least zinakaa hewa yao but it's not so expensive, so wase wamemove to Arizona kutoka places kama saa zingine Seattle ama New York. Wase wa New York ama East Coast wamehamia huko Arizona wakitafuta weather poa, so wase wengi wanataka kuretire, they go to Arizona because of weather iko poa. It can get really hot, okay? So that's another place kama unataka hewa poa, Arizona, but be sure just know it can get really hot ile mpaka yani uwezi tembea nje, otherwise itakuwa saa zile watu wanalialia winter, Arizona inakuanga poa sana, okay? So and there are so many cities you can choose huko, akina Mesa, Gilbert, Scottsdale, unaelewa, kwa Masonko, Santan Valley, Phoenix, so many cities unaweza choose from Arizona. So hiyo ni hewa poa. Ile ingine pia Florida is a state, okay? Florida utapata cities like Miami, utapata Fort Lauderdale, utapata Orlando, utapata Tampa Bay, utapata Jacksonville, Florida. So that's another place. Nimeenda Miami and I loved it, okay? Miami is really cool. Nilipenda hiyo vibe yao, unaweza enda kwa beach, the place inakaa kwa movies, wenye wanaanga kwa movies. Enda uangalie Miami, Florida, you see it. Orlando nimeenda, I didn't like it. Orlando is the only big thing huko ni Disney. Otherwise, other from that, the downtown is like sleepy. It's boring. I didn't see kana as ishi Orlando, okay? But the state itself, okay, isipokuwa saa zingine kuna kuanga na hurricanes na manini zinaleta flooding, na kuna gators zile zina kama crocodiles zitakuwa zina roam huko, but Miami is really nice. Ikikamni weather, it can get really hot, ingawa kuna nyeshanga time afternoon hivi, kuna time kuna nyeshanga kama Kisumu hivi. So unajua Kisumu ama Mombasa kuna time hizo places they would rain maybe afternoon hivi is the same way na Miami. But ikikamni weather poa, Miami is there. Just nayo Miami, you might not get paid pesa mingi. Florida, alafu the other thing about kuna competition, okay? Kuna a lot of Hispanic speakers. So kama wenye ujui Spanish, uko unaweza kuwa ngumu sababu wanachunga wase wao. So ikikamni ni makazi hivi, wanapea watu wao. Kuna ile favoritism ama nepotism hiyo. So unaweza pata hata msea yuko qualified na cause anaongea Spanish ama ni msea wao wase amepewa hiyo job na umenyimwa. So just be careful, just know kutakuwa na hiyo competition, even though yes ukiwa qualified unaelewa, you will still get a job but hautalipwa pesa mingi sana, okay? So just know hiyo kutakuwa na hiyo competition, na ikikam ni mambo na kulipwa, but the hewa is very nice, utaenjoy kwenda kwa beach nini and all that, okay? So the other place ni Virginia niliishi kidogo, niliishi hiyo area Virginia Beach. Ni poa, okay? Ni poa. Nilienda Norfolk downtown. I liked Norfolk downtown, ni place poa ya kuchill, kuna place maji hapo, kuna beach mingi, okay? Hiyo beach ya Virginia Beach I like the vibe. Kuna wase wengi wanakutanga kwa beach, unatembea nini. Kuna kaani ka vibe fulani like. In fact naweza enda huko place Virginia Beach, nikuanga huko nazunguka saa zingine nilikuwa nachukua basi na huko Virginia Beach. Nilikulike basi nilikuwa naichukua na huko inanifikisha kwa beach, nazunguka saa zile niko na gari, and I really loved hiyo Virginia. There are so many places unaweza ishi. Kuna kina Richmond, kuna Virginia Beach, and ikikamni baridi kalikuwa kanachuna kabisa, so sababu unajua inakaribia hapo East Coast, so kabaridi kanachuna. Overall nililike hiyo place juu ya hiyo vako ya beach. Unaweza enda kwa beach utulie nini, upatane na warembo hivyo, okay? Kama vako zako ni za warembo upati kidogo,
So Virginia pia ni place ingine, kuna wase wengi wamejaa huko wa Kenya, okay? Na huko hewa iko tu si mbaya hivyo, okay? The other place unaweza enda ni Seattle. Seattle hewa iko freshi. Isipokuwa winter kanaweza kuwa kabaridi, kanaweza kuchuna wewe kiplani kabaridi noma, okay? But sasa kasama, kwanza kasa hizi kanaingia hivi, I'm telling you ni kazuri mazo, unasikia ka laziness fulani. It's nice maze, ni kama Kenya. Ukikuja Seattle uta understand why Wakenya wamehamia huko. Na Seattle there's so many cities you can choose from, okay? Unaweza enda Renton, unaenda by Seattle na maanisha in general, okay? But there's so many cities around Seattle, but na maanisha Washington State, okay? Washington State unaweza enda Vancouver, kuna kasiti kanaitwa Vancouver, not so big city but kametulia, kakona waterfront area, nishawapeleka huko and I liked that place, okay? Vancouver laid back, poa. The thing about Washington State, kuna sites mingi, the nature, yani kuna miti mingi, unaweza jionea vizuri. Kama unaonanga nikizunguka hivi, kana zunguka saa hizi hapa na jionea, maji ziko huko to building to poa, yani inakume kufeel poa, yani nika huko mtaani, yeah? But be careful your time ya winter, kuna nyeshanga sana and it can get really gloomy, okay? Inaweza kuwa gloomy kiplani, okay? So but there are so many cities you can choose from, okay? There's Bellevue, nishawapeleka. Kuna Sammamish, kama unataka place wako na pesa, Sammamish. Huko ni kupoa kwa family, Sammamish, Issaquah, Redmond, Bellevue, Medina ni kwa wako na do. Alafu pia kuna Island kengine kanaitangwa Masa Island, huko ni akina Bill Gates wanaishi huko. Very very beautiful place. Kuna island kaka island kamejika, kuna Vashon Island. There are so many islands iko hii Washington area. Ukitaka kwenda kuishi huko, kuna wa Kenya, unaweza enda Kent, unaweza enda Tacoma, unaweza enda Lakewood. Nishapeleka na huko Lakewood, kaekia kabidi huko Tacoma nishapeleka, uende huko. There's so many places unaweza ishi Washington State, okay? So na you get so many. Ukienda kwenda Spokane iko kama 3 hours away kutoka hapa. Unaweza enda Vancouver. The other place ni Portland. Portland ilikuwa tu nimeenda kutembea hivyo, but vibe ya Portland ni almost the same vibe na Washington State ama the Seattle area. Portland iko place inaitwa Oregon. Huko pia mishahara ziko poa, utalipwa poa. Portland is almost the same way na Seattle. Not big of a difference, okay? Hakuna difference kubwa sana Portland na nini na Seattle. Almost the same vibe, wase hivi. So that's another thing. Ukitaka kwenda Oregon is a state na Portland hiyo ni the state. Also pia unaona ukitaka kuanzisha kama ni home, hizi states za na huku ni poa, okay? Hizi kina Washington State na Oregon, they make it easier for wewe kama unataka kuanzisha adult family home. Now the other place kuna weather poa. I mean Seattle ina weather poa. Summer is awesome compared to the other places nimekuwa. The summer in Seattle is like the best, okay? The other places weather poa ni California. California is so big, okay? Isipokuwa California kuna kuangana disaster twingi, mara sijui kuna landslide, sijui mudslide, mara sijui kumechomeka. California is just a weird state, okay? In fact, watu wengi we consider is like a country by itself, not part of USA. But California, #1, best weather, okay? Uko, it doesn't really snow. Isipokuwa uko kwa mountain walinyoroshwa na snow hii time. Mnaelewa hii mambo na global warming, things are changing, okay? But California inajulikana like the best place. Unaelewa kuishi Marekani kama utaki kusumbuana na snow na nini. It's a melting pot huko. Ukienda kama Sacramento, San Francisco, San Diego is really nice. Los Angeles, Santa Barbara, so many selections. If you come to California, you can go wrong. But remember, the weather, the nicer the weather, the more expensive it's gonna be. Isipokuwa sasa places kama Texas na Arizona, okay? But California, everybody wanna go there. Sababu huko ndio kama uko na mambo na entertainment, you can make it big huko. Art inaweza to make somebody there.
So it's very expensive, okay? California is so expensive. Hata ukiangalia wale watu homeless wengi in California, the cost of living is so high, huko ni so expensive. So just know that your dollar ita stretch hivyo, na si ati unalipwa pesa poa, okay? Ukilipwa $20 California, we ni maskini. Hata $30 ni we ni maskini. But ukilipwa $20 place kama na huko Missouri, you're doing good, okay? So Texas is another place. Now, California, kuna wa Kenya, Sacramento, San Francisco, LA, you find a lot of Kenyans, okay? Pia Seattle nimewambia you find a lot of Kenyans. Texas, wamejaa wengi, okay? Twende New York, Boston, okay? Boston iko Massachusetts. New York City, there's so many places unaweza live in New York, okay? But the thing about New York, winter yao is brutal, okay? The New York State, kama mliona huko kama Buffalo, New York, snow inawanyorosha, yani haitaki mchezo. Hata Boston snow inanyorosha kabisa, haitaki kucheza, okay? So just know utakuwa scoop ma snow juu ya gari yako. You don't want to go there. The cold weather and the winter is going to traumatize you, okay? But your area, New York, Boston kuna Wakenya kibao, akina Lowell, akina what, Boston kuna Wakenya wengi kibao, okay? So huko utafeel ni kama huko nyumbani, Wakenya wamejaa hivi. Boston, unaelewa, yes, wamejaa huko. Hata New York kuna Wakenya wenye wanapenda ka lifestyle ka juu, but Boston and New York, they're very expensive, okay? So that one you have to know venye utahave kusurvive huko because it's very expensive, okay? Weather nimewambia huko snow inawanyorosha vibaya, baridi huko sio mzaha, okay? So just brace yourself for the winter. Now twende Georgia. Georgia utapata akina kama Marietta, Georgia, Atlanta, Georgia, so many, Columbia, so many places ziko Georgia, okay? But Atlanta being the city kubwa huko. So one thing about Georgia, a lot of watu weusi, okay? Watu weusi wa Marekani. So huko utafeel kama ukienda Atlanta utafeel ni polisi jatoka Nairobi. Ukidropi wa Atlanta utapata kuna wase wengi, unaelewa, kibao, okay? So very nice, okay? Nimekuwa Atlanta, sikupenda, yani is traffic, and when it's summer ni humid. Ni noma kabisa. Traffic ya huko ni noma, will drive you crazy. But watu wanazoea, unaelewa, hewa ya huko ni at least iko poa. Georgia inajulikana weather iko poa. Inajulikana kama Southern States, kuna wase wengi weusi. So you feel right at home. Kama unapenda kupati, that's the place to be. Atlanta utapati, unaelewa, raha kibao. Lots of Africans, lots of African American, Wakenya wengi wamejaa huko. You will feel at home, okay? Not so expensive, okay? Iko relative hapo hivyo, not so expensive. Even though saizi most places Marekani saizi zinaanza panda, zinaanza kuwa expensive as people move. Marekani people migrate, unaelewa, from kusema wasa wanatoka Mombasa wanaenda Nairobi, wengine wanatoka Nakuru wanaenda hivi. So that's just the vibe of your place. Ikikamni watu kumigrate. So as they migrate, mostly is the wealthy people migrating, wanaenda expensive places, so they make it so expensive. So Georgia is expensive. I mean, it's not expensive, but all these other states zinapanda, zinaanza kuwa expensive juu ya wase kumove iko, wanakuja na mado mingi. Kama wase wa California wakimove, kama tusema wase wa California wamemove kama wameenda Austin, wana make it, Austin, Texas, make it so expensive. Unaelewa, wase wa California wana move huko Arizona, wana make it so expensive kwa sababu wase wanakam na mado mingi ya wachezi, yani pesa kibao, yani they don't play, wanakam wanaokota ma properties zote, inabaki yani mpaka yani alafu wanazikwamilia, okay? Nazo ma big banks zikijua sasa wana move huko, zinaendanga huko mbio, zinayokota nyumba zote afu zinazihold. Saizi wanaweza control how much they can charge, okay? Sababu sasa wakihold nyumba mingi, hata wakatae kuziuza, demand inakuwa so high, but supply ni hao wamekanyagia supply. So unaona hapo inaleta noma akikanyagia supply,
okay? So kila kitu ina skyrocket, okay? But Atlanta, Georgia, that's another place. Best weather iko poa, okay? It can rain, but with kulingana na global warming, so many of those places the weather imeanza kuchange, okay? Now ikikam ni place kama Tennessee is very nice. Nimeishi Tennessee, nimeishi Nashville, so many places to choose from. Nashville, the most beautiful place nilienda ni Franklin, Tennessee. So beautiful, okay? A very quiet town, modern buildings, but it's very expensive, okay? Franklin, Tennessee, so beautiful. And Nashville imekuwa expensive. Why? Over the years wasi wa California wamekuja huko, wamechukua maproperty zote, wamezinunua zingine, wameziweka Airbnb, okay? So unapata hata ikikam ni property ya kurent, you can't really find property ya kurent, okay? But Nashville, I love it. The night scene, kuna street inaitwa Broadway, unaenda hapo una party, unaelewa? So many clubs, unaweza enda uhop different types of clubs, utembee. There's no cover charge, unaelewa? Watu wana perform kwa street. I love it, love it, love it, Nashville. So, but you have so many places to choose from in that state of Tennessee, okay? So, Nashville is a city. Kuna Brentwood. Nashville sasa ni kama center, ni kama capital ya country music. So there's so many performances inakujanga huko, wase wanakam kuperform. Country music awards zingine wanazihold huko. So there's a lot that's go inaendanga around in town. So you're gonna love Nashville. As a penda, you guys visit mjione, especially on a weekend. Ikiwa summer, you're gonna love it kama unapenda kupati. Kuna cities kama Brentwood, kuna Clarksville. Clarksville nika city kako ana wawe. Kuna Brentwood, kuna Franklin, kuna Knoxville, and so many other places. Nashville utapata wa Kenya, Clarksville utapata wa Kenya sababu kuna base ya army kwa hapo na kuna Kenya kwa army, so utapata wasee huko kwa wingi, okay? So na kuna place ingine inaitwa sasa, alafu Tennessee ni kazi zimeshikana na Kentucky, okay? Kentucky utapata hiyo place kama hiyo kwa army, Fort Campbell, utapata Louisville ama Louisville kuna Wakenya kibao, not so of a big town, unaelewa? Laid back town. Louisville, yes, kuna Wakenya wengi na iko Kentucky, okay? So that's Tennessee and Kentucky. Not so expensive, okay? So if you're looking at a place not so expensive, Tennessee na Kentucky is not gonna be so expensive. Tukuja Missouri very cheap. Missouri ni state. Missouri utapata so many cities. Utapata the big city called St. Louis. St. Louis, the whole of the county, there's a lot of Kenyans, okay? You won't. Kwanza Hazelwood, place inaitwa Hazelwood, Florissant, Maryland Heights, wapi kwingine? Yes, those places, na Jefferson City, kuna Columbia, Missouri, you're gonna find a lot of Kenyans, okay? So Wakenya wako kibao huko. It's not so expensive. With 100K, you get a house, okay? It's cheap, okay? Missouri, pia kuna Kansas City. If you want to find young people, young family, enda Kansas City. Wakenya hivi wamejaa huko. Kuna Kansas City, kuna venye wanasemanga saa zingine ina fall on the Missouri side, saa zingine on the Kansas side, unaelewa? But Kansas, KC, itanga KC, is not so expensive, okay? And there are so many cities unaweza choose from. St. Louis, Missouri, kuna Warrensburg, kuna Independence, Missouri, Lee Summit, wapi. So many places you can choose from, okay? Hiyo area ya Missouri. So a cheaper state, Missouri. Now let's go to the cheaper states. Missouri, Kansas, Arkansas, utapata zikiwa cheap. Mississippi,
Mississippi ni cheap. Most of the southern states, okay? West Virginia very cheap, lakini West Virginia ni ocha. Nilimeenda huko ni ocha mtu wangu, ni ocha. So wapi kwingine sijaguzia? Oh, Minnesota is not so expensive, okay? Minnesota watu wa Kenya wamejaa huko. Wakisii niliwaambia Wakisii wamejaa huko kabisa. So kama umetoka huko place ya Wakisii na unataka place unaweza ishi na Wakisii, that's the place to be. St. Paul, Minneapolis, the whole Minnesota wamejaa kabisa, wamejiestablish, okay? Big Kenyan community, big Somali community. Kuna Somali wa Kenya na wa Somali, so very big communities huko. But winter itakunyorosha. Yes, it snows like crazy and the winter is brutal. You're gonna have, but maybe ukikaa huko, maybe you're gonna enjoy. You never know, maybe you enjoy the winter weather. Mi sijui, probably kila mtu ako tofauti. Me, snow, I don't like it that much. Even though I'm okay driving place kuna snow, but I don't like it that much. Maybe utaipenda. So Minnesota is a state. Minneapolis, you're gonna like it. So the other places, the other states, utapata wa Kenya kama Illinois, Chicago, it can be expensive, but depends. Ukitoka outskirts, the Chicago is not gonna be so expensive, okay? Illinois is a big state, okay? But mi sikupenda area Chicago, even though the Chicago downtown is beautiful, okay? Nimeenda huko is beautiful, but there's crime kibao depending on where you go, okay? Depending on where you go, crime inaweza kuwa kibao, but it's nice, okay? Chicago downtown iko poa. So huko ni Illinois. So what other states? Kuna ingine inaitwa Wisconsin. Nimeenda huko Wisconsin. It's like an hour or so from Wisconsin. Imeboda Illinois na kuna city inaitwa Milwaukee. Milwaukee nimeenda. It's okay, a beautiful city. Also kuna state ingine inaitwa Indiana. So nimeenda in Indianapolis is a city. So downtown area, I liked it, okay? So those Indiana, Wisconsin, they are not expensive. So ukitaka kuhamia huko unaweza hamia huko, not so expensive. So, and those are mainly the states. Unaelewa? Ukitaka kuhamia Hawaii, bado ni kama territory ya Marekani, can be so expensive. And so the other states like akina Ohio ni cheap. Kuna akina Baltimore, akina Delaware. Delaware is relatively okay. Delaware is very nice kama unataka kuanzisha business. The state itself, it has created a very nice environment. There's so many businesses in Delaware. So, and there's a big Kenyan community, okay? So, and those are the places akina Washington, D.C. DC kuna wase wengi weusi. DC is expensive, but you know there are Kenyans who are there, okay? So that's so much about where you can live. So you see there are so many places you can live, there are so many interesting things. So but when you land, ukisha land, when you land, go visit the other places. Once you visit those other places, then decide, do I like this place? Okay? Me initially sikuwa nataka kwenda Washington State ama Seattle, okay? And ile time nili visit, I was like, mbona pesa huko? So I'm like, I like it. Na nikaona sama kaipenda. So you never know, okay? Just never say no. Just never say never. Watu wangu, hivi video tumemaliza 30 minutes na kuna mtu ananiambia niache. Wacha tugoje hivi kwa 30 minutes. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, imebaki 1. Tuendelee counter nyingine. 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.